makanan yang masuk ke dalam tubuh, maka tubuhnya Siti jadi bagaimana? Panas. Nah, kita nggak boleh seperti itu ya. Kalau kalian masuk ke sekolah, sebelum pergi ke sekolah, apakah kalian suka sarapan dulu? Tidak? Iya, bagus. Dibiasakan seperti itu ya, supaya kita punya energi dan kita bisa belajar dengan baik. Nah, di sini ada lagi nih, matahari adalah sumber energi terbesar. Semua benda yang menghasilkan energi disebut sumber energi. Tuhan menciptakan bermacam-macam sumber energi. Tumbuhan dan hewan adalah sumber makanan. Makanan menghasilkan energi bagi tubuh. Jadi tumbuhan dan hewan juga adalah sumber energi. Oke, sumber energi lainnya yang ada di bumi adalah matahari. Matahari menghasilkan energi apa? Coba. Energi panas dan energi cahaya. Nanti kalian bisa baca ya, halaman 3, halaman 4 itu dibaca. Nanti halaman 4 sama 5 ada soal. Di situ nanti kalian isi, tulis soalnya, kemudian nanti kalian isi, cari jawabannya yang tadi kalian baca di halaman 3 dan halaman 4. Tapi sebelum ke tugas, ibu mau melihat dulu halaman 6. Coba buka halaman 6. Nah, di sini ada, ayo kita bernyanyi. Bernyanyinya yaitu lagunya berjudul Matahari. Matahari adalah sumber energi yang paling penting di bumi. Kita harus bersyukur atas karunia Tuhan karena adanya energi matahari. Nanti kalian boleh dibaca ya. Ibu nanti kasih contoh lagu matahari ini nanti dipelajari di rumah ya. Untuk besok kita lakukan di sekolah bareng-bareng. Dipelajari dulu di rumah. Oke. Terus di halaman 8, buka lagi halaman 8. Nah, ayo kita mengamati. Untuk membuktikan bahwa matahari adalah sumber panas, Siti melakukan percobaan. Lihat nih, Siti sedang melakukan percobaan, yaitu menyiapkan segumpal kapas dan sebuah kaca pembesar. Kemudian Siti kaca pembesar itu dibiaskan ke matahari. Kemudian di bawahnya ada kapas. Lihat apa yang terjadi setelah dipanaskan. Terbakar. Apa yang terbakarnya itu? Kapas. Kapasnya terbakar oleh sinar matahari. Betul. Setelah beberapa lama, kemudian kapas mengeluarkan apa? Mengeluarkan asap karena terbakar. Nah, pada percobaan di atas kita mengetahui bahwa cahaya matahari tidak langsung membakar kapas karena tadi melewati apa? Kaca pembesar. Betul, melewati kaca pembesar. Butuh waktu lama sampai kapas benar-benar terbakar. Nah, kemudian di halaman 9 ada kegiatan yang memerlukan waktu yang sebentar dan ada kegiatan yang memerlukan waktu yang lama. Contoh kegiatan yang memerlukan waktu yang sebentar kira-kira apa nih? Antara memakai baju dan mandi. Mana yang lebih lama? Mandi itu memerlukan banyak waktu ya, karena harus mandi, pakai sabun, pakai sampo, pakai handuk, gosok gigi, disikat-sikat, minum tidur, itu mah minum sayur berem. Ya, terus tadi memakai baju lama atau sebentar? Sebentar, pakai baju mesin. Cung yang masih pakai bajunya dipakai sama mama. Iya, sendiri. Kelas 3 ya. Kalau makan
Baca